тобі з міста Ігоря. Боли ми курата. Здражити Олег. Опіла! Та ногу йдь вдома! Сіснімо то! Нісім. Єбіся! Нісім не знав, де ж крім. Єбо те снімак. Боли ми курата, 200 євро у джепу. А? Та єс. Ісплатись. Ей, ту, кад сам прошел, знаєш, ти, ти почне твердо. Я гледам, ма пусти ću ga, зволи ме курат. І видим, іде, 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 ма кога єбе, шмрхну ću ga гора. Добре, що си шов први. Сад се оне напалило. Сре, попрошу, ей. Прибив ногу на пролог. А я? Ну що навіть 450 штопово далеко. Да, да. І вони прибив. А не сей. Добре, ми йшли ми мій злашти. Ді є, пав? А не зону я не стриму скрозь, па їдеш дали ліво он. Да, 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 да. Он, на он, он. Баш га окрайнуло. Ні, проблем некий січ. Глей, за січ ша мало више. Що? Он. Не нісам за сідав. Нисам за сила. Znači masakar si imao. Pa šta, dobro je što je prvi išao. Pa da. Prvi uzišao. Aj, aj, aj. Ej, ideš u svit. Što bi rekao onaj, kako ono ima, ne? Onaj, Mirzin, onaj. Peter, Peter kaže nama ideš u svit. Ej, još se tresi. Udrio te adrenalin. Samo medo. Samo ovo opasno sa kukom paći, to ide i ti dol. I ti ovdje i kuka probaš će se na njim. Nemoj, pusti kuk. Jebemo kruh, uvijek nešto mora biti. Ko je ovo? Slobo neki.
Ovo, znaš koliko ga poslučio. Jebe, ovo su neočekivane stvari, znaš. Da, da. Kičko mu je sjeba.